Angat mo pa, meron pa magulang. Aray, may ba? Si Milo. Milo, si Milo. Oh. Hi! Dancing, oh. Si Clover. Di, gusto mo ilang na puti. Leon! Hi, Leon! Pindutin mo yung Oh, dyan. si Leon! Oh, look at Leon here. Milo! Si Milo si dati. Oh, sorry. Milo. Same. Si Milo. Ano pa Oh, ulit? was a big girl. Was a big girl. Oh my God, good girl. Hi, say hi! Hi ka na, hi. Hi, ate. Sino ba yung kinukuha mo? Ano ko si Milo? Si ano, si Late, si Late. Si Late. Opo, opo, opo. Si Clover. Apakas ka na kay Clover. Ayun. Stop! Ha? Kiss, stop, Clover. Clover. Clover, Clover. Si Clover. Si Rio. Yan na, yan na, yan na, yan na. Si Leo. Si Lee, anak ni Leon yan. Mukha niya, Leon. Yung acting niya. Yung acting niya. Nakuha mo na si Milo, ha?